Heilbrigðisráðherra hefur ákveðið í samráði við sóttvarnalækni að afnema eins metra regluna á sitjandi viðburðum eins og í leikhúsum og á tónleikum. Framkvæmdastjóri Senu segir þetta ánægjulegt en ekki nóg. Flest Norðurlöndin hafa boðað afléttingu allra sóttvarnatakmarkana fyrr en hér stendur til. Alþjóða heilbrigðisstofnunin mælir með því að hægt sé farið í sakirnar. 93% fjárfestinga í nýsköpun á Norðurlöndum fara til karla. Íslensku frumkvöðl segir fjárfesta missa af tækifærum með því að sniðganga konur. Nýr forstjóri Landspítalans segir að starfsfólk hafi mátt búa við mikið álag í faraldrinum. Margir séu orðnir langþreyttir og þurfi hvíld. Akureyrarbær stefnir að því að taka á móti fleiri flóttamönnum á næstu árum. Forstöðumaður félagsþjónustu segir mikilvægt að endurskoða samninga við ríkið hvernig staðið er að móttöku. Komið sæl. Eins metra bil á sitjandi viðburðum verður afnumið frá og með morgundeginum. Framkvæmdastjóri Senu segir að stjórnvöld ættu að vera jafn hugrökk þegar þau slaka á sóttvarnatakmörkunum og þegar þau herða á þeim. Við viljum metran burt, sögðu borgarleikhússtjóri og aðrir viðburðarhaldarar eftir að tilslakanir á sóttvarnaraðgerðum voru kynntar á föstudaginn. Þeim varð að ósk sinni því síðdegis í dag tilkynnti heilbrigðisráðuneytið að í samráði við sóttvarnalækni hefði verið ákveðið að falla frá kröfu eins metra nálæðarmörk á sitjandi viðburðum. Já, það eins og ef við haldið að þetta væri nóg til að hleypa viðburðum á stað, en við bentum á að svo er ekki. Og náttúrulega í raun og veru óverjandi þessi grímuskylda og líka verið að krefjast bils og þannig að þetta mjög ánægilegt. Ég held að þetta hef bara verið mistök og þau voru leiðrétt til snarasta þannig að það gott. Enn eru 500 manna fjöldatakmörk á viðburðum í gildi en með breytingunni er ekki að nýta öll sætin. Já, þetta þýðir að við komumst af stað. Það sem var eiginlega undir var mars, náttúrulega janúar er horfin og febrúar er horfin og við þurfum alltaf fyrirvara tónleikahaldarar til að ákveða að keyra á þetta og fara út í kostnað og skuldbindingar. En er þetta nóg? Nei, auðvitað er þetta ekki nóg. Það er erfiðara og erfiðara að skilja það að það séu aðgerðir á Íslandi. Og maður hefur það á tilfinninguna að stjórnvöld eru alltaf svona hugrökk og ákveðin þegar kemur að því að skella í lás og þau leyfa sér að gera það með engum fyrirvara þó að það geti verið alveg tjón af því út allt og bara allt í einu og miðnættur öllu skellt í lás en þegar það á að opna þá alltaf að fara varlega og gera það hægt og rólega og mér finnst þau alveg vera hugrökk og ákveðin í að opna alveg eins og þau eru hugrökk og ákveðin í að loka. Jæja, Víðir Einarsson, velkomin hingað til okkar í myndverið. Ég styður þú stærri skref í afléttingum til dæmis núna bara á næstu dögum? Ég heldur síðan bara að fara mjög skynsama leið í þessu að hægt og varlega aflétta. Það eru skýra leiðbeiningar alþjóða heilbrigðismálastofnunar í svona baráttu. Það er að fara með hratt á stað og draga hægt úr því þegar að vera að slaka á hana. Ég held að við séum alveg réttir leið og það er náttúrulega bara að vera að skoða þetta á hverjum degi. Það er mikil samtal í gangi og vera að fara yfir hvert einasta atriði í þeim takmarkunum sem eru og það er enginn sem ætlar sér það að hafa það eitthvað lengur heldur en þarf. Þannig að við verðum bara að sjá til hvaða dagsetning það verður sem við verðum búin að aflétta öllu. En það er skynsamlegt í öllu samhenginu að fara varlega. En af hverju erum við að gera þetta hægar heldur en til dæmis annars staðar á Norðurlöndunum? Við erum kannski bara 2-3 vikum á eftir þeim í faraldrinum. Þetta er auðvitað að vera að horfa meðal annars á hjarðónæmið í þessu. Og bylgjurnar reisu hraðar eins og í Danmörku, þeir voru svona 2-3 vikum undan okkur í þessu, þannig að það er kannski eðlilegt að við séum einhvað aðeins eftir þeim að aflétta. Normenn eru að fara svona svipaða leið og við kannski, þeir stigu eitt skref núna og svo ætlar að taka annað skref eftir 2 vikur. En til dæmis svo var í fréttinni bara hér á undan og það er búið að fella niður eins metra regluna og það var gert núna bara síðdegis tilkynninga. En hvað á þínu mati með aðrar takmarkanir eins og til dæmis grímuskylduna sem hefur nú áhrif í rauninni á okkar daglega líf? Já, ég held að meðan að við erum að baksa við þetta að reyna að smitin verði ekki ómörg þannig að samfélagið okkar slegist undan og við erum ekki bara að horfa á heilbrigðiskerfið í því. Þá eru grímurnar að skipta mjög miklu máli þannig að ég gerir ráð fyrir að það verði í seinni flokknum þegar að verði farið í afléttingar. Og hvað er seinni hópurinn? Við erum óþolinmóðorðin núna. Hvenær sýnist þér við? Okkur dreymir öllu náttúrulega það að losna þetta og núna þegar við erum svona sjá ljósi þá viljum við náttúrulega að það komi mjög hratt nálægt okkur. En þetta er samt ekki langur tími. Þetta er kannski rétt, ef mjög hægt fyrir þá er þetta 6 vikur. Ef að hægt voru að gera þetta hraða þá er þetta minnst ofasti styttir heldur en það. Þannig að við verðum bara áfram að vera pínu þólum og við erum búin að standa okkur frábæli í þessum faraldri
og það engin ástæða til þess að missa þetta einhvern veginn frá sér alveg á lokasprettinum. En grímuskyldan væri kannski gæti hugsanlega eftir 3 vikur? Ég veit ekki, það er erfitt að segja, en hérna, það er ýmislegt í skoðun og það er alltaf verið að reyna afla upplýsinga og við sjáum þessu ég sagði á þannig að þá erum við aðeins og eftir öðrum í bylgjunni. En þú útilokar það ekki, getur þú fyrir en seinna? Við útilokum aldrei neitt. Víðir Reynisson, takk kærlega fyrir þetta. Og við höldum okkur áfram á þessum sömu slóðum því Ísland rekur lestina af þeim Norðurlöndum sem hafa boðað afléttingu allra sóttvarnatakmarkana. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hvetur ríki til þess að fara hægt af stað í afléttingar. Heimsfaraldurinn hefur nú hafið sitt 3. ár með miklum takmörkunum og höftum. Nær 2 vikur eru nú síðan frændur okkar Írar afléttu nær öllu og í gær urðu Danir fyrstir á Norðurlöndunum til að fella niður allar takmarkanir innanlands. Á landamæranum þarf þó enn að sína vottorð bólusetningu eða fyrirsýkingu. Aðrir þurfa að fara í skimun og svo í sóttkví ef komið frá hááhættu svæði. Enn grímuskylda í opinberu rými í Noregi, til dæmis almenningssamgöngum, veitingastöðum og verslunum. 1 metra nándarregla í gildi og á djamminu bannað að dansa. Stefnt á að aflétta öllu í Noregi 17. Febrúar. Í Færeyjum mega mest 100 koma saman og fleiri ef aðstæður leyfa með tilliti til sóttvarna. Allir sem koma til landsins eiga að fara í hraðpróf eftir 2 daga og samkvæmt áætlun stjórnvalda á að aflétta öllum takmörkunum í lok febrúar. Sína þarf svo kallaðan bólusendinga passa þegar fleiri en 50 koma saman í Svíþjóð. Loka þarf börum og veitingastöðum klukkan 11 og grímuskylda í almenningssamgöngum ef það fjölmenni. Bann við ónauðsynlegum ferðalögum í gildi, en á þessu eru þó margar undantekningar. Ríkisborgarar ESB og EES ríkja þurfa sína vottorð bólusetningu eða fyrir sýkingu, aðrir þurfa auk þessa framvísa neikvæðu prófi. Ekki hefur verið tilkynnt fulla afléttingu enn í Svíþjóð. Enn grímuskylda í almannarými í Finnlandi. Næturklúbar lokaðir og skertur opnunatími hjá veitinga og öldurhúsum. Samkomutakmarkanir eru mismunandi eftir sveitarfélögum en á landamærum eru engar takmarkanir fyrir ferðamenn frá ríkjum í ESB og Schengen. Aðrir þurfa vottorð og neikvætt próf. Stjórnvöld ætla að byrja afléttingar miðjan mánuð og 1. mars eiga allar takmarkanir að vera úr sögunni. Á Grænlandi mega aðeins bólusettir sækja vissa viðburði, barir og veitingastæðir þurfa loka klukkan 10 og á landamærum þarf að framvísa vottorð bólusetningu eða fyrirsýkingu. En þar, eins og í Svíþjóð, hefur ekki enn verið tilkynnt afléttingar áætlun. Hér á Íslandi stefnt á 15. mars, en það gæti þó breyst líkt og heilbrigðisráðherra hefur nefnt. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hvetur ríki heims til að fara hægt í sakirnar. You can look at what other countries are doing, but please don't just follow blindly what every other country is doing. We have always urged caution in applying interventions as well as lifting those interventions in a steady and in a slow way. If you open the doors quickly, you better be pretty well able to close it fairly quickly as well. 19 ára piltur lést eftir að hann var fyrir bíl við framhaldsskólann á Laugum í Reykjadal rétt eftir klukkan 2 í dag. Þegar viðbragðsaðilar komu á vettvang var hann meðvitundarlaus og báru endurlífgunartilraunir ekki árangur. Nokkrir nemendur úr skólanum urðu vitni að slysinu og hefur þeim verið boðin áfallahjálp. Rannsókn á tildrögum slyssins á frumstigi. Lögmaður kvenna sem sent hafa kærur kynferðis- og heimilisofbeldi til mannréttindadómstólsins segir holt fyrir íslenskt réttarkerfi að líti í eigin barm. Velta mig fyrir sér hvort ekki þurfi að hugsa málsmeðferð kynferðisofbeldismála alveg upp á nýtt. 9 mál eru nú til meðferðar hjá mannréttindadómstóli Evrópu eftir að þolendur kynferðis- og heimilisofbeldis gáfust upp á íslensku réttarkerfi. Lögmaður þeirra segir málin í raun í biðstöðu. Ríkið svari fyrir málsmeðferðina. Lögmaðurinn vinnur hins vegar að rökstuðningi á því að brotið hafi verið gegn ákvæðum sáttmálans. Það er nefnilega alveg umhugsunar efni að þannig er hópur kvenna og það var í rauninni fleiri konur heldur en sendu kæruna út sem að höfðu áhuga á því að það er hópur kvenna sem eru ósáttar við málsmeðferðina í þeirra máli hjá lögreglunni á Íslandi og það er verið að gera athugasemdi við að rannsóknin sé ekki í samræmi við skyldur Íslands samkvæmt mannréttindasáttmála Evrópu og það eru þetta bara umhugsunar efni þegar hópur kvenna er ósátt við málsmeðferðina hvort að þurfi ekki að hugsa upp á nýtt hvernig við erum að rannsaka þessi mál.
Sigrún Ingibjörg Gísladóttir segir viðbrögð við að málin voru send til mannréttinda dómstólsins hafa verið sterk. Fjallað var meðferð kynferðisofbeldismála í fréttaskýringaþættinum Kveik í gærkvöld. Þolendur hafa gagnrýnt hversu langan tíma málin taka í kerfinu og að hafa enga aðild að eigin máli nema sem vitni. Brotaþolar get ekki lagt fram gögn, hitti aldrei saksóknara, fái litlar upplýsingar gangmála og megi ekki fylgjast með réttarhöldunum. Krafan sé í raun ekki að minnka sönnunarbyrðina, heldur betri og hraðari vinnubrögð lögreglu og ekki síst ríkari aðkoma af eigin máli. Í þættinum sögðu þrjár konur frá reynslu sinni af því að fara í gegnum kerfið. Í máli einnar var sýknað eftir 3 ár, mál annarar var fellt niður 1,5 ári eftir kæru og í máli þriðju var sakfellt eftir tæp 6 ár. Nú náttúrulega þurfa bæði kærendurnir og ríkið að fara yfir þessi mál, skoða hvernig voru rannsökuð og það er þar, þá bara velta fyrir sér hvort að þetta sé rétt leið eða ekki og hvort það eitthvað sem við getum gert betur í þessum málaflokki og ég held að svara við því hljóta að vera já, það er alltaf hægt að gera betur og alveg óháð því hvernig þessi mál fara, þá held ég að sé full ástæða til þess að líta aðeins innan við þegar að svona staða kemur upp. Á annan tug samtaka sendu dómsmálaráðherra opið bréf í dag. Samtökin vilja berjast fyrir réttindum þeirra sem hafa orðið fyrir kynferðisofbeldi. Steinun Gyðu og Guðjónsdóttir, talskona Stígamóta, er hér hjá okkur. Hvers vegna eru það að senda þetta bréf? Já, nú hefur dómsmálaráðherra boðað að hann muni leggja fram frumvarp bætta réttarstöðu brotaþola á þessu þingi og það er bara mjög mikilvægt að þetta frumvarp muni taka stór skref í að bæta réttarstöðu brotaþola vegna sem hún er eiginlega afleitt eins og hún er núna. Og við finnum það eftir þessa miklu umræðu sem hefur orðið kynferðisbrot á síðustu mánuðum að það er djúpgjá á milli þess hvernig réttarkerfi starfar og hvernig almenningur heldur að réttarkerfi starfi. Og staðan er svo í dag að brotaþolar eru bara vitni eigin málum, líka með þeirra er bara vettvangur glæps og þessu þarf að breyta. Hvernig stöndum við okkur með við önnur Norðurlönd? Í Noregi, Svíþjóð og Finnlandi er búið að bæta réttstöðu brotaþola þannig að þau hafa ýmist aðildamálum eða öll sömu réttindi og sakborningar. Og það er nákvæmlega það sem þarf að vera til staðar hér á landi líka. Það er brotaþolinn, hann þarf að hafa sama aðgangagögnum, sömu réttindi og sakborningar. Hann þarf að hafa sama rétt þess að setja í dómstólnum og hafa áhrif á málið. Kærar, þakkir fyrir þetta. Það verður vafalítið framhald á þessu máli en við segjum þetta gott úr húsakinnum Stígamóta. Takk fyrir það, Ólöf Rún Skúladóttir og Baldvin Þór Bergsson. Þið ætla að halda áfram umræðu þetta í Kastljósi kvöldsins, ekki satt? Jú, við fáum Jón Gunnarsson, dómsmálaráðherra, til okkar en spurningin er hversu langt frumvarp hans gengur og hvaða breytingar hann vill gera til að bæta málsmeðferðina, hraðinni og fækka þessum afbrotum. Svo ætlum við enda líka fjallum átak jafnréttistofum fjölbreytni í sveitarstjórnum og verðum síðan í beinni útsendingu neðan úr bæ í tilefni af vetrarhátíð í Reykjavík. Takk fyrir þetta, Baldvin Þór Bergsson, upplýsingar Kastljós kvöldsins. Verðandi forstjóri Landspítalans segir ekki sjálfgefið að spítalinn sinni öllum verkefnum sem hann sinni núna hluti þeirra geti farið til annarra stofnana. Framundan séu stórar ákvarðanir og skilgreina þurfi hlutverk spítalans betur. Heilbrigðisráðherra skipaði í gær Runólf Pálsson í embætti forstjóra Landspítalans til næstu 5 ára. Hann segir að spítalinn búi yfir styrk en framundan séu margar áskoranir. Við höfum náttúrulega áhyggjur af starfsfólkinu sem er búið að vinna við, hvað ég segja, undir miklu álagi, gríðarlegu álagi núna í 2 ár, linnulaust. Og nú þegar við sjáum hilla í endalok faraldursins að þá má búast við því að fólk sem er orðið langþreytt, að það þurfi að fá hvíld. En á sama tíma býð okkur mjög stór verkefni vegna þess að það er búið að fresta margvíslegum aðgerðum og þjónustu að eins og tægi sem við þurfum að takast á við. Þannig að þetta er stór áskorun sem að býður okkar. Runólfur hefur átt sæti í framkvæmdastjórn Landspítalans og er því þaulkunnugur þeim verkefnum sem býða. Hann vill skilgreina verkefni spítalans betur en gert hefur verið undanfærin ár. Já, sko, miðað við þau verkefni sem við höfum haft, sem að hafa aukið stöðugt og það má rekja það með annars til bara sívaxandi fjölda aldraðra sem þarf að njóta þjónustu hérna, þá hefur fjármögnunin ekki dugað. Á hinn bóginn, sko, þá er ekki sjálfgefið að Landspítali eigi að vera sinna öllum þessum verkefnum. Þannig að hluti verkefnina sem við höfum sinnt hér að gæti færið annað og það gæti, sko, vissulega færa þá fjármunni með því en það gæti samt auðveldað okkur rekstur spítalans.
Hann segir það dýrt úrræði að sjúklingar sem fá ekki legurými þurfa að dvelja lengi á spítalanum. Það sem fyrst og næst þarf að gera er að kostnaðagreina betur starfsemi spítalans miðað við þau skilgreindu verkefni sem að spítalan á að sinna. Og það er einmitt verið að ráðast í það á þessu ári með þessu kallaða DRG-kerfi. Því að spítalan hefur hingað til verið alfarið á föstum fjárveitingum á sama tíma verkefni hefur verið að aukast, þannig að það var ekkert undarlegt að það komi fyrir að fjárveitingarnar dugi ekki. Efling varði hátt í 130 milljónum í ýmis starfsmannamál í formannstíð Sólveigar Önnu Jónsdóttur. 40 af 50 starfsmönnum félagsins sögðu upp störfum á sama tímabili. Sólveig Anna sagði af sér formennsku í nóvember í fyrra og sagði þá að starfsfólk Eflingar hefði hrakið sig úr starfi. Í samantekt sem Efling vann að beiðinni Guðmundar Baldurssonar, stjórnarmanns í Eflingu, kemur fram að félagið greiddi rúmar 128 milljónir vegna starfslokasamninga, launa og uppsagnarfresti og langtímaveikinda á árunum 2018 til 2021 þegar Sólveig Anna var formaður. Sólveig Anna og Guðmundur bjóða sig nú fram til formennsku í Eflingu auk Ólafar Helgu Adolfsdóttur varaformanns Eflingar. Fjárfestingar í fyrirtækjum kvenna í nýsköpun eru hverfandi á móti fjárfestingum í fyrirtækjum karla. Sjóðir missa af tækifærum með því að útiloka hóp frumkvöðla mati kvenna í nýsköpun. Lífeyrissjóðir ættu að setja mörk hvert sjóðir sem fjárfesta á þeirra vegum setja peningana. Konur eru 30% umsækenda hjá tækniþróunarsjóði og segir Íris Ólafsdóttir það gefa góða mynd af hlutfalli kvenna á móti karla í nýsköpun. Útlutun peninga til nýsköpunar endurspegli hins vegar ekki það hlutfall. En hvers vegna skildi þetta vera? Ég veit ekki svara við því. Þetta er alþjóðlegt vandamál. Konur eru ekki að fá jafn mikla fjárfestingu í nýsköpunar fyrirtækjum sínum eins og karlar. Það er kannski sláandi hvað munurinn er mikill. Stærðagráðan er þannig að það ætti að vera 10 sinnum fleiri fjárfestingar í fyrirtækjum kvenna. Í fyrsta lagi þá þarf náttúrulega að mæla þetta. Það þarf að skoða hvað eru margar konur að fara fyrir nýsköpunarfyrirtækjum og hvað eru þær með stóran eignarhlut í þeim fyrirtækjum sem fá fjárfestingu. Og fyrsta skrefið er náttúrulega að halda utan um þessa tölfræði. Og síðan í kjölfari og það sem að maður hefði kannski vilja sjá eftir að þessar tölur komi fram eru viðbrögð einhver áætlun að breyta þessu. Lífeyrissjóðir og þeir sem fjárfesta í nýsköpunar umhverfinu ættu að halda utan tölurnar og setja sér markmið að mati Írisar. Í nýrri úttekt á Norðurlöndunum hjá samtökunum Unconventional Ventures kemur fram að frumkvöðlateymi kvenna fengu 1% úthlutana árið 2019 og karlteymi 93%. 6% fóru til blandaðra frumkvöðlateyma. Kvenn frumkvöðlar í nágrannalöndunum hafa gripið til ýmissa ráða. Til dæmis hefur verið skorað á sjóði sem fjárfesta í nýsköpun að verja ekki meir en 80% fjárins til karlteyma. Þetta eru náttúrulega fáránlega tölur en það væri samt bót frá því sem er núna. Þannig að þetta svona endurspeglar hvað þetta er galið hlutfall. Ég held að sjóðir sé að verða af gríðarlega miklum fjárfestingatækifærum þegar að það er í rauninni verið að íta frá hugmyndum svona stórs hluta þeirra sem eru í nýsköpun og þar að leiðandi eru þeir ekki að besta sína ávöxtun. Forstöðumaður félagsþjónustu Akureyrarbæjar segir að ef bærinn eigi að geta tekið vel á móti flóttafólki sé mikilvægt að endurskoða samninga við ríkið, bæði hvað varða móttöku kvótaflóttamanna sem og þeirra sem koma á eigin vegum. Árin 2016 og 2017 tók Akureyrarbær á móti 28 manns frá Sýrlandi og nú í haust og vetur bættust 20 við, auk 5 afgana. Flestir flóttamenn koma þá á eigin vegum og veitir bærinn þeim einnig aðstoð. Aðkoma Akureyrarbæjar snýstum að veita stuðning við að útvega húsnæði og framfærslu, auk þessum skólakerfi spilar stórt hlutverk. Held yfir þá hefur gengið mjög vel, ótrúlega vel og langflestir sem koma að það bara hefur gengið mjög vel og þeir vilja gert að koma sem fyrst í vinnu, það er svona áberandi og flestir sem koma eru fyrst og fremst að koma til þess að eignast náttúrulega öryggi, fá betra líf og ekki síst að þeirra hugsa börnin sín, þannig að þeim er mikið mun að börnunum gangi vel í skóla. Núr komið foreldur sínum og tveimur yngri bræðrum frá Sýrlandi fyrir 5 árum. Þau hefur komið sér vel fyrir í bænum. Núr er á 3. ári í menntaskólanum á Akureyri og stefnir á nám í læknisfræði í haust. Hvað var það sem var erfiðast? Kalt. Og dimmt og svo mikið snjór.
og ég get ekki labbað skilur út og það er svo mikið hálka. Og vissu eitthvað Ísland áður við komið hingað? Nei, ég vissi ekki að það var til svona Ísland. Mohammad frá Sýrlandi og kom til Akureyrar í september með eiginkonu sinni og tveimur sonum. Ana sa'id jiddan bi wusuli ila huna fi 9 december. Ana wa 'ailati wa zawjati kanat hamil. وولدت هنا بطفلة اسمها لميس نعم وأنا أتعلم اللغة الأيسلندية وأتطور وأبدأ العمل من جديد حتى أكون حياتي وحياة عائلتي Akureyrarbær stefnir að því að taka móti fleiri flóttamönnum en það þurfa að endurnýja og endurskoða samninga við ríkið hvernig móttökunni sé háttað. Það skiptir mjög miklu máli að það sé vel tekið á móti flóttamönnum vegna þess að rannsóknir erlendar sýna það að flóttamenn þeir eru farnir að skila hagnaði í þjóðfélagið eftir nokkur ár. Og þá að veðri, suðvestlæg eða breytileg átt, gola eða kaldi fram á nótt, en gengur síðan í norðan strekking með snjókomum landi norðanvert en bjart eða úrkomulítið sunnanlands. Frost verður á bylnu 1-10 stig og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Snorri Einarsson, einn af ólympíuförum Íslands á vetrarólympíuleikunum, segir það góða reynslu inn í mótið að hafa keppt á ólympíuleikum áður. Það var í Suður Kóreu síðast og það svona svipað bara því að við erum aldrei búin að fara þangað. Vetrarólympíuleikarnir verða settir nú á föstudag, 4. febrúar og dagskrá íslensku keppendanan komin á hreint. Og knattspyrnumaðurinn Mason Greenwood sem leikur með Manchester United og var handtekinn helgina vegna ofbeldisbrota hefur verið látinn laus úr haldi lögreglu gegn tryggingu. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Heilbrigðisráðherra hefur ákveðið í samráði við sóttvarnalækni að afnema innsmetra regluna á sitjandi viðburðum eins og í leikhúsum og tónleikum. Framkvæmdastjóri Senu segir þetta ánægjulegt en ekki nóg. Flest Norðurlöndin hafa boðað afléttingu allra sóttvarnatakmarkana fyrr en hér stendur til. Alþjóða heilbrigðisstofnunin mælir með að hægt sé farið í sakirnar. 93% fjárfestingi nýsköpun á Norðurlöndum fara til karla. Íslensku frumkvöðil segir fjárfesta missa af tækifærum með því að sniðganga konur. Nýr forstjóri Landspítalans segir að starfsfólk hafi mátt búa við mikið álag í faraldrinum. Margir séu orðnir langþreyttir og þurfi hvíld. Akureyrarbær stefnir að því að taka á móti fleiri flóttamönnum á næstu árum. Forstöðumaður félagsþjónustu segir mikilvægt að endurskoða samninga við ríkið hvernig staðið að móttöku. Þessum fréttatíma lokið og það kom að íþróttum fréttum og svo Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is en næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, sæl að sinni.